Þessi útdauði fugl sem ekki gat flogið gerði þessi lítið fyrir og sameinaði íslensku þjóðina í söfnunarátaki árið 1971 til þess að hægt væri að kaupa hann á uppboði hjá Sotheby's í London og flytja hann hingað heim til Íslands. Já, það ríkti mikil samstaða meðal Íslendinga vegna þessa máls, en hugmyndina að geirfuglsöfnunni átti Valdimar Jóhannesson, blaðamaður. Hann fékk til liðs við sig forsvarsmenn Rotary, Lions og Kívanisklúbbana til að standa að söfnunni. Geirfuglinn var alútdauður fugl, en talið að hann hafi lifað lengst við Ísland eða allt fram á miðja 19. öld. Engin uppstoppaður geirfugl var til á Íslandi, og því lögðu menn nú allt kapp á að þjóðin eignaðist þetta eintak sem bjóða átti til sölu á uppboði í Lundúnum. Við keftum hann í Sotheby's og hérna og keftum hann fyrir verð sem var svona nánast einbýlishúsa verð í þá daga og það var náttúrulega mjög spennandi stund og skemmtileg. Þannig að nú virði væri þetta hvað, 20 milljóna? Já, það væri það sko. Það náttúrulega svo erfitt að bera saman peninga þá og nú. En þetta voru tæpla 10.000 pund. Og ég man það að ég var að byggja akkur á þessum tíma og nágranni minn honum hafði tekist að koma upp sínu einbýlishúsi fyrir þetta verð. Hvernig fóruðu að því að fá alla þjóðina svona með ykkur í þetta? Þetta var nú svona svolítið klikkadæmi. Sko, þannig var að ég las það eða frétti það snemma föstudagsmorgni að það ætti að fara að bjóða upp síðasta geirfuglinn í heiminum. Og ég sem fréttamaður hringdi í nokkra aðila sem að voru líklega til þess að vilja kaupa slíkan geirfugl sem okkur bara auðvitað að kaupa í íslensku þjóðinni. Hvernig var yður innanbrjós þessar fáu mínútur sem að þetta tók? Já, ég er eiginlega, ég man eiginlega ekkert hvað gerðist. Það er eins og það bara hafi, maður var náttúrulega afskaplega spenntur. En þetta tók svo stuttan tíma að maður áttaði sig eiginlega ekki á hvað gerðist. Fyrir náttúrugripasafni var orðið eigandi fuglsins? Já, allt skyndilega. Og þessi uppboð ganga ákaflega hratt fyrir sig. Það ekki verið að segja fyrsta annað þriðja sinn. Heldur eftir að þetta gengur þetta mjög hratt og svo leið og ef það kemur ekki samstundis boð á eftir næsta boð á undan, þá fuglist leið eða með gripur. En hvað hefði nú gerst ef að þið hefði ekki náð að kaupa fuglinn á uppboðinu? Já, það var einmitt það sko. Að sko við fórum út sömdum við lögfræðing sem að var hjá Sotheby's það að hann myndi bjóði fuglinn og hann fékk að vita hvað við hefðum mikla peninga til ráðstöfuna sem voru 10.000 pund þar bil. En auðvitað gátum við ekki komið heim álfuglsins. Jóhannes Nordal, seðlabankastjóri, Gylfi Þór Gíslason sem þá var menntamálaráðherra og Geir Halldórsson sem þá var borgarstjóri að þeir ábyrgðust það að borga allt að 30.000 pundum. En það vissi ekki nokkur maður það nema ég. Ég var svo eini, þannig að þessi lögfræðingur, hann gat boðið upp í 10.000 pund. Eftir það var ég einn það að geta boðið. Og hérna, og það var auðvitað mjög spennandi. Og endi allar guðslíku kom ekki til þess. Upphæðin dugðis og þjóðin gaf sjálfna sér þennan fugl. Og hvað verður nú þennan fræga fugl núna til að byrja með dóttur Finnur? Já, þjóðminjavörður hefur boðið okkur að hafa hann til sýnis í andrið þjóðminjasafnins í viku. Þannig að sem flestir geti fengið tækifæri til að sjá hann. Því að húsíkinnin hérna of lítil. Og ég gerir ráð fyrir að hann verði þar til sýnis allan daginn. Á þessum tíma var gríðarlegur áhugi fyrir þessum fugli. En hefur þessi áhugi dvínað finnst þér? Ég veit ekki, hann er alltaf dýna svolítið hjá mér, ég hef nú ekki séð hann í kannski 20-30 ár. Þannig ég hef, en að því mér hefur líka fundist þjóðin ekki sína þessum náttúrufræðun og nokkuð mikla virðingu með því að byggja nú almennilega yfir þetta safn og að því við, og það er svo mikilvægt fyrir okkur að læra að þekkja umhverfið til þess að við getum nýtt það betur og verið betur í sátt við það.